Le rint seachtaí anuas ar an siomh idirlín Inside Ireland, tá shraith altainna scríofa ag Colm Ó Broin a chéan an ngleic le cuid de na sean hargóintí a dhéantar faoin Gaeilge. Colm, ag Déileáil le FrithGhaelachas an tideal atá ar an haltainna seo, cotí ar híoltaí grúis a tábhachtach go an ngleic leis an ábhar seo? Well, an príomh chúis ná go bhfuil me héana ag éisteach leis na hargóintí seo me héal ar fád, agus is cosúil go bhfuil glór Gaeilge eile, agus an rud a thug mé fiar faoin na hargóintí seo ná gcoinne ahrá siúrí orthú, ach má dhéanann tú aonsaigh anlís orthú ní léon chéal ná réasúna I buinte leo. Mar sin sílam go raibh ag scríomh alta ag léamh alta ag an scríomh Kevin Myers couple bliain ó shin, agus is bharrtaigh mé well tá má hágam den ráméis seo sa bharrtaigh mé a lista chur le chéile den na cínas cutaíonnta agus freigra chuimseoch a scríomh orthú ar fad. Agus rud a bhain fan na háil Colm tá siad scríofa go dá theanga thugad in dhéige agus marla, cotí an dhearn tú sin? Well, chun look na Gaeilge chur an ólas fuúbach an rud a thabhair ná dentar na hargóintí seo Maryland mar sin caithfar dúláán na hargóintí sin na háirta Maryland agus caithfar dulling lecló tríomhán an bhéarla agus an díosbáireacht a thusnú leis na daoine seo agus iad a chur na dust in ár éire. Mar sin an féidir le rint samplaí thuirt dúin den cinneal ábhar atá faoi cabbaide legad? Well, an chéad ceann ná Irish is a dead language cluster seo go minic. Ach gan éras méanaithe aonsaigh anlís seo tas agan ar fád nach bhfuil sí marmh. De mrúla gur sí marmh ní bheith an bhirt agan an seo ag leirt lena chéile, agus ní bheith daoine breanú ar YouTube ar seo, agus ní bheith sin ná é hiiscin mar sin an tainsa cruthúnas atá ann go bhfuil sí beo. Ceann eile is tóga ná ceann a cluster an seo sa túistir go minic ná gur gnearna public tháinig fuúdach ar an Gaeilge. And is cluiste mé seo go réalta agus an áir fósan ní hiigem catá gceiste seo mar an éige bhfuil siad rá bhfuil má leirann tú Gaeilge cílann sin gur public tháinig acu nó má tá tú leirt Gaeilge an dhéanann sé public tháinig asat ar bhealach dréachtail aigen ach ní léon céal leis an ráta seo an áire. Luann tú go bhfuil bon cúis mar sin tíomhhéir den nábh just níiad na Gaeilge. Could you mar sin? Well, an bug chúis buineann sé le cuasaí féinúlacht agus le cuasaí cultúrtha. Bhí mé hail ag cógáil cúpla bliain ó shin a bhain le nuachtáin áilsí na miontangacha agus chuile go an cuasaí na ceiste or an céimfánach digan muintear na hhéir na ceangailt idir an Gaeilge agus féinúlacht na tíre. Agus ar bhealach a bhaile bhí mé smaoinmh bhfuil seans gur ormsatá mí hiiscint an seo mar tá féidireacht amháin eile ann agus sé sin go dtigan muintear na hhéir an ceangailt idir féinúlacht na tíre agus an Gaeilge agus gur bééis sin a chús go nniúltaíonn siad an teanga. Agus chuirsaí seo is imníorm ar dús mar níor hiicmé le cén fáim ag airnig ag dúil tú rud aigen de bhar gur simbol den airnachas atá ann. Agus na chús atá ann aga bhfuil cinlín agla orthú faoin Gaeilge. Mar má ecann tú siar sa stair rinneach látrim ar daoine ar gcoinne an air an de bhar na Gaeilge agus dulling go leor daoine de bhar seo agus is í an Gaeilge an siúmbal is ládra den airnachas atá ann. Agus sin an chús gur dhiúltaigh daoine é sa chéadúil síos agus sin an príomh chús go ndiúltaíonn daoine é sa látá nua an.